Poyehali! Mne реально очень нравится эта песня. Bizim yedinci kitap yarmalığımız Noman Çelebicihannıñ 140 yıllığına bağışlana. Такая волна, потому что мы знаем, Noman Çelebicihan не был предан земле. О, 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 пойдемте, пойдемте, пойдемте. В прошлом году я туда забрался, в этом году, ладно, пощадим. Все нормально, все хорошо. Это подпись Номана Челебичихана оригинальная. Кавабанга. Oh my. У вас есть любимая книга? Она у меня настольная. Книжку, которую нарисовал искусственный интеллект. Она сейчас очень стала популярной, как выпустилась. Давайте попробуем пробиться все-таки. Я горжусь своим читающим народом. Как мы могли там 7 лет об этом даже не знать? Bir kimse boş qaytmay. Sen bu qadar aleket körip de, ille bu, bu şeylerni yazmaq kereksiñ, dediler. Ya siz, qızlar, bir şeylerni aldıñızmı? Evet. Очень интересная книга, в которой описаны все герои. Археология Крыма, что-то такое. Zera Bekirovanıñ kitabı Qırımdan Qırımğa. Men вообще qorqmadım. Друг семьи, да. O, maşalla. Bizim stsenamız mına böyle 3D oldı. Siz bugün kontsertte eñ beklenilgen artisti, bu kim? Parıldap, biri bir şey aytsa da. Suv aqar, dere taşar, közlerim seni arar. Aydı da canım, elmalım. Sevgi qoqusı bar. Öskünligini köster, tamırlarına örnek. Yasmina Arakava pek begenemiz. Fatma Ceppar. Asiye Salena. Dilâra Tükenci. Babaka. Sayşı Pimpi. Mına! Selâm aleyküm! Köresiñiz? Vuu! Maşalla, maşalla! Кайфанула от этого. Aydı oynayıq, oynayıq, şeñleneyik, ah, ah. Amma da parılday! Qırımtatar.